Il Signôr i fevelà a Mosè e i disè: Ordeniur ai fîs di Israel e disiur: O cirarês di presentâmi, tal timp destinât, la mê ufierte, la mangjative dai miei sacrificis di consumâju cul fûc, bon odôr che jo lu ai agrât. Tu ur disarâs: Chest al è il sacrifici consumât dal fûc che ju ufrissarês al Signôr. Agnei di un an, cence pecjis, doi in dì, come olocaust eterno. Un dai agnei tu lu ufrissarâs a buinore, e chel altri agnel tu lu ufrissarâs sul lâ a mont. Come oblazion, un decim di efa di farine di flôr, tocjade tun cuart di in di vueli di ulivis sfracaiadis. Chest al è l'olocaust eterno, ufiert al Signôr su la mont dal Sinai. Sacrifici consumât dal fûc, bon odôr che il Signôr lu à agrât. La libagion e sarà di un cuart di in pal prin agnel. La libagion tu le fasarâs tal santuari, bevande che scjalde il Signôr. Chel altri agnel tu lu ufrissarâs sul lâ a mont, cuntune oblazion e cuntune libagion compagnis di chês di buinore. Al è un sacrifici fat cul fûc, bon odôr che i plâs al Signôr. In dì di sabide o ufrissarês doi agnei di un an, cence pecjis. Come oblazion, doi decims di farine di flôr tocjade tal vueli cu la sô libagion. Al è l'olocaust de sabide, par ogni sabide, in soreplui dal olocaust eterno e de sô libagion. Sul scomençâ dai vuestris mês, i ufrissarês al Signôr, a mût di olocaust, doi manzûts, un roc, siet agnei di un an, cence pecjis, e trê decims di farine di flôr tocjade tal vueli, come oblazion pal roc, e un decim di farine di flôr tocjade tal vueli, come oblazion par ogni agnel. Al è un olocaust di bon odôr, un sacrifici consumât tal fûc pal Signôr. Lis libagions e saran di mieç in di vin pal manzut, di un tierç di in pal roc e di un cuart di in pal agnel. Chest al è l'olocaust dal mês, par ducj i mês dal an. Si ufrissarà al Signôr un bec a mût di sacrifici di espiazion, in soreplui dal olocaust eterno e de sô libagion. Il prin mês, ai 14 dal mês, e sarà le Pasche dal Signôr. Ai 15 di chel mês e sarà zornade di fieste. Par siet dîs si mangjarà pan cence levan. Le prime dì si fasarà une sante assemblee. No fasarês nissune vore di sorte. I ufrissarês un sacrifici cul fûc, come olocaust al Signôr. Doi manzûts, un roc e siet agnei di un an, cence pecjis. Come oblazion, farine di flôr tocjade tal vueli. O ufrissarês trê decims par manzut e doi par roc. Tu ufrissarâs un decim par ognidun dai siet agnei. E tu ufrissarâs un bec come sacrifici di espiazion par fâ la funzion de vuestre espiazion. O ufrissarês chescj sacrificis in soreplui dal olocaust di buinore, che al è l'olocaust eterno. Ju ufrissarês ogni dì par siet dîs. E je une mangjative, un sacrifici cul fûc, come bon odôr che i plâs al Signôr. Si lu ufrissarà in soreplui dal olocaust eterno, insieme cu la libagion. Le setime dì si fasarà l'assemblee sante. No fasarês nissune vore di sorte. La dì des primiziis, cuant che i presentarês al Signôr une oblazion gnove te vuestre fieste des setemanis, o fasarês une assemblee sante e no fasarês nissune vore di sorte. I ufrissarês, come olocaust di bon odôr che i plâs al Signôr, doi manzons, un roc e siet agnei di un an. Come oblazion, farine di flôr tocjade tal vueli, trê decims par ogni manzot, doi decims par roc e un decim par ognidun dai siet agnei. O ufrissarês un bec pe funzion de vuestre espiazion. O ufrissarês chescj sacrificis in soreplui dal olocaust eterno e de sô libagion. O sielzarês nemâi cence pecjis e o zontarês lis lôr libagions.